Haino hai busa khorong ne buma nok ni kamaja mung hamari te burma biang thangka shawi maya khun nukhun borok tabu rutugu tongayo shawi manka thangnai September 20 salmari kokti salo hati wo busane bage pencil panene hone thangmani tai kipli phalia nogo nukhun borok phun khaibo phun malia phun switch off ungja nogo busa khorong ne kabla ja bumano rutugoi busai oles de burma no khoi hangkor kolenpur amsayo oles de burma kelera hastewo gurungsa hotelo samungklai tongoyo bihik hamare de burma busa khorne te kamyo tongo busa okora 6 year kaza busa koso 3.5 year kaza kebo nugoi tongkhe 81298 98874 kokduk number shanone bagi koja busai oles de burma Kolomka ani bumung ke oles de burma ani para ke Kolenpur Rajasi hanjago ke angke bairo tongo ke khana phainani hanine ani ticket pura book ungja ke miya sarigo ke ani nogo kaisa khobor hamya khana ka serain bagai kat pencil paina hanine thangmani ta bazaro ke thangmani se nogo tai kipili phailia honi dosta bajibo phailia ke call khlai kya mobile switch off ke biang thangka hanine nongni borok khoj khaile ke ano sahar ka ungo nogo bo phailia ke phone bo switch off ke angbo call khlai ke angbo switch off no mangkha phailia ke tini sik jora phaya ko tabubo mane biango thangka biango tongka abang sawi manja ke abon bagai sini tirba hani takuk tai buhuk songno jodi no nugui tongkha ke angkasa mobile number rinai ajagao ano call khlainai chelabe burino no manja khangke romui tonan bagai ke abon pore ano call khlai di angkhana nogo phai tongo angkhana 8:25 ni flight kanai ke abon bagai jodi no nugui tongkha ke desa ke pano help khlai di tahuk tai buhuk song ke ani cherai bo duijona tongo masa hangke 6 bosor masa hangke 3.5 bosor hangke abono tabuk a cherai kusuke bo kabui tongo ani ama biang thangka hnaine hangke kamang mai rok saya po hangke abon bagai asuk wana masingsa bari rok butui yabo busa kligana no khibi thangman borok kisapano wansungmani kerija abo bobo giani thangka abo ang phano wana jaka abo haipeno tam khlaisne bangke bini bumung hangke hamari de burma hangke bini para hangke khuwai bidda bil hinjago hangke kharmani le biang di kharka abo ang sawi manja ang khana nogo phaikha hangke jasa khainana hangke aboni bagai ang jodi no nugui tongkha hangke bono romnani bagai kwnui chelabai bari baino romui tonan bagai ang jotno no kojao hangke abon pore ano phone khlai di tarpore hangke ang phai sokpainai abon pore ang saimana bai।